Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, būruō ej bar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, būruō ej aikuj eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, inaaj jar kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj jar kōn ke Anij eṃṃan, inaaj ep kōn ke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōn ke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah, kabuñ. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj bwe ña ij jañin ko, O jañin ko. Eñin aṃ kōṇaan, eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok, O Iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ, laṃōj, laṃōj bwe ña ij jañin ko, O jañin ko. Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jar, ej lañ ḷe, kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo laḷ in kōn kwe im ña, būruō ej jar, ej lañ ḷe, ej lañ ḷe. Ej lañ ḷe, ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jar, ej lañ ḷe, kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo laḷ in kōn kwe im ña, būruō ej jar, ej lañ ḷe, ej lañ ḷe. Ej lañ ḷe. Ej kaanemkwōj eō ippān doon. Ej kaanemkwōj eō. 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 Come on, ej kaanemkwōj eō. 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 Eṃōj aō anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej jar, ej lañ ḷe, kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo laḷ in kōn kwe im ña, būruō ej jar, ej lañ ḷe, ej lañ ḷe. Ej lañ ḷe. Ej lañ ḷe. Jisōs iaan. Aō jipañ itok jān Irooj. Eo iar kōṃanṃan. O men reilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ itok jān iaan. Aō jipañ itok jān Irooj. Eo iar kōṃanṃan. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokwane, jokwane. O. O mej reilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ itok jān iaan. Aō jipañ itok jān Irooj. Eo iar kōṃanṃan. O mej reilōñḷọk ñan tōl ko. Aō jipañ itok jān iaan. Aō jipañ itok jān Irooj. Eo iar kōṃanṃan. eō. Kalbubuḷ kōm, kalbubuḷ kōm, Jisōs. Hallelujah. Jen lōñ in ṃaan, lelōñḷọk ainikien nōbar. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie ilo arro surrender. Hallelujah. Bar juon ippān doon, ña aiboojoj. Leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Irooj. Ña aiboojoj an Jema ej kapooḷ eō. Ej tōllọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Ña aiboojoj an. Bar juon ippān doon, minit ilo būruōṃ ilo arro leḷọk ñan Jisōs. Aiboojoj an ej pād ijin. Aet, jen lōñ in ṃaan, lelōñḷọk ñan Jisōs. Jema ej kapooḷ eō, ej tōllọk in, ej tōllọk in bōk nōbar ñan kwe. Nōbar eok. Ña aiboojoj an ej pād. Emmanuel. Emmanuel. Aet, ej Emmanuel. Emmanuel. Anij ippād wōt. Anij ippād. Ri-lọmọọr eo aṃ. Āt eo eḷap ej Emmanuel. Aet, ej Emmanuel, Anij eo eḷap, Anij eo ekajoor. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt kwōj aikuj jar. Bōk aṃ peran wōnṃaantak, bōlen elōñ eddo ko, bōlen elōñ nañinmej ko. Kūtnōj 2000 iiō ko remootḷọk Jisōs ear itok bwe en maroñ in kōrọọl kōjro. Juon wōt uwaak ej jar. Im ñe elōñ aṃ men in aikuj, bōk aṃ peran wōnṃaantak, just family. Hallelujah. Rikaki rein im kōrā in rikaki rein renaaj likūt peier ioom, āinwōt an Baibōḷ kōnono kake ilo bok in Jemes. Hallelujah. Wōnṃaantak ñe kwōj aikuj jar. Nōbar. Rikaki Jen, tok im tōl kōj ilo ad kotak barāinwōt rein rej tune in, rej nañinmej, baaṃle kein ad. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn ālikinḷọk raelepen rainin Irooj Anij. Irooj, kōmij itok im kotak aolep rein rej jutak ijin iṃaan. Irooj Anij, kwōj Anij in kemour. Ejjeḷọk bar juon ri kemour ijellọkūṃ Irooj Anij. Irooj, kōmij kajjuḷọk peim im tōmak kōn armej rein rej juṃ Irooj Anij. Im ewōr nañinmej ilo ānbwinnier. Irooj Anij, ña ij jar ilo ālikin raelepen rainin. Kwōn jabdewōt ad deñḷọk kōn nañinmej. Irooj Anij, kwōnaaj kadiwōjḷọk kōn kemour eo aṃ. Ña ij jar Irooj Anij, kwōn jabdewōt ad deñḷọk kōn cancer. Irooj Jisōs, kwōj pojak in kadiwōjḷọk kōn kemour eo aṃ. Ña ij jar im aje wōj armej in ijin iṃaan ej jutak im tōmak ke kwe kwōj juon Anij in kemour. Ña ij jar im aje wōj er ilo ālikin raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jouj jenaaj jibwe pein doon, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ej ilo right, armej ṇe ej ilo left. Jar bwe Irooj en meet aikuj kein ad. Rikaki Reno, itok im tōl kōj ilo ad wōj jar kōn doon ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Nōbar. Kōmij jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñin rainin Irooj. Irooj, koṃṃool, ña jar im aje wōj tu anmiiñ, tu anmooṇ, Men in aikuj kein am Irooj. Anij ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Jipañ kōm kōn ta kein kōmij aikuji ilo wiik in Irooj. Irooj ij jar ñan aikuj eo edik, ñan aikuj eo lōñtata Irooj. Irooj ij jar bwe kwōn kake ñan kōm ilo rainin im ilo wiik in. Ajewōj men kein otemjej Irooj ilo būruōm Irooj. Ajewōj rūkaki ro jinōm im jeṃaṃ Irooj. Men in aikuj kein aer. Ilo etan Jisōs ij jar bar juon alen, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo an music wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj, jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan. Ilo Hallelujah, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj ilo raelepen rainin ba amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ ba, you look so wonderful. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ewōr ke juon ej kab first time in an kobatok ilo service in ad wōj ilo King Springdale, jemaroñ ke lo kōn peiṃ, ñe ej kab first time. Hallelujah. O, kaṃṃoolol Irooj, ñe ej kab first time in aṃ kobatok ilo tune in ilo raelepen rainin, jekōṇaan lewōj naan in karuwainene, im kōmwōj enaaj lewōj karuwainene eo aṃ ñan eklejia kein. Jouj jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan kōjwōj im barāinwōt rein rej tune in ilo raelepen rainin. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Amen. Hallelujah. Ekwe, ilo etan rūkaki ro jined im jemed, founder ro an eklejia in, eklejia kein ad wōj, Doctor James Marocco, Pastor Colleen, kobaḷọk ippān president eo ad im karejeran, Pastor Josh im Pastor Shannon. Im kobatok ippān rūkaki rein rej lale kōjwōj, Pastor Tajen im Pastor Pete. Im barāinwōt Pastor Yoji, im Minister Tata. Im aolep rūkaki rein ilo Northwest, kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ im itok im ṃōttan ilo service in ad wōj ilo jibboñōn in rainin. Ekwe, ewōr jet announcement ko, jen wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan media ta ko rej kōṃṃan ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo Housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo June 16 raan kwōj ruwainene in kobatok ñan Father's Day service ilo 12 awa jimattan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, Iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring No Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah, ewōr jet ej kaṃṃoolol Irooj, en ba amen. Ewōr jet ej pojak in ekkat ine, en ba amen. Hallelujah. Ekwe ikōṇaan itok wōt bwe in bar encourage kōj wōj. Barāinwōt rein rej tune in, ṃokta jān arro ekkat ine. Jān naan kein an Anij ilo 96 Jaam im 8 eoon. Ej ba koṃwin nōbar etan Irooj eaiboojoj. Koṃwin bōktok men in joortak im deḷọñ ñan lowaan tempeḷ eo an. Amen. Ej ba koṃwin nōbar Irooj eaiboojoj. Ebajjeet? Kōnke ear letok jeraaṃṃan kein ñan kōjro. Āinwōt juon church, bwe ke kōjro jutak im pen, ke kōjro jutak im jeraaṃṃan, kōnke ine kein kōjro katōk im ro ṃokta raar bar ekkat, kōjro ej continue ilo arro ekkat. Im ta eo kōjro ej loe ilo arro ekkat, kōjro ej loe aolepen le kein rej waḷọk, ej peḷḷọk kajjojo jikin kein. Rein ṃōttad ro ilo ijekein rej itok ñan lọmọọr kōnke elōñ jet baaṃle ko rej ba aet, ña ij tōmak kōn rein nukū. Meñe kōjro jab pād ilo Marshall Island, meñe kōjro jab pād ilo Hawaii, peḷaakin jikin kajjojo. Ak ine eo kōjro ej katōke, ewōr tokjān. Aolep ren ba ewōr tokjān. Ñe kōjro naaj kalimjek juon ine ke? Juon ine ñe kōjro naaj kalimjeke, kōjro naaj ḷak kalimjek tulikin. Āinwōt ejjeḷọk jabdewōt ie. Kōjro emaroñ in likūt ilo aijet im emaroñ in ejjerọwawa im ejjeḷọk men eṇ kōjro ej loe. A ilo iien eo kōjro ej katōke, aolep ren ba katōke, ej maroñ in bōk an kajoor, ej maroñ in bōk an mour jān bwidej eo. Im itok ñan jerbal eo an Irooj, kōjro ej katōke, kōjro ej bōktok jeraaṃṃan ko arro Anij ej letok ñan kōjro ilo jikin jerbal. Im kōjro ej bōktok, im ilo arro katōke, lale ṃōk ej ba ijeṇe, ej ba koṃwin nōbar etan Irooj aiboojoj. Kōjro jab nōbar wōt ilo kein kōjañjañ kein. Ak men in leḷọk eo arro ej āinwōt bar tool in nōbar ilo arro leḷọk ñan Irooj iien otemjej. Amen. Im ta eo ine ej bōktok, kōjro jab lo kiiō. Ak ri kato ej itok im katōke. Im kōjro ban katōk kiiō im ḷak ṃōj ṃadṃōde ilju. Ak ej bōk iien ilo arro kōkōṃanṃan, najdiki kōn fertilizer ko ilo arro leḷọk nimen dān. Im ej jino an waḷọk bwilōk, ej jino an eddek lōñtak. Im juon iien juon raan kōjro ej ṃadṃōde leen. Eñin kōjro ej loe. Jej ḷak ippān doon ilo conference kein, jej ba warrar, ñe etan kwaar itok. Ebajjeet? Kōnke seed eo kōjro ej katōke ej maroñ in bōktok rein nukūrro. Āinwōt juon church, ewōr jilu men ko jej tōmak, jej tōmak an armej, jej tōmak kōn wānōk, im jej tōmak kōn kōjeraaṃṃan. Amen. Armej rej itok, im mour in wānōk ej bōk jikin ilo mour ko aer. Rej erom ri tōl. Āinwōt kar kōjro, ejjeḷọk men eo kōjro ar jeḷā, kōnke elōñ jet raar katōke im tōmak. Im Anij enaaj honor e kōjro kōn ta eo kōjro ej katōke im tōmak kōn rein nukūrro im ṃōttarro. Kwōlukkuun ke jeraaṃṃan, kwōj ke kaṃṃoolol Irooj? Amen. Bwe jej juon church eo me ej tōmak kōn soul an armej. Im ewōr juon vision ijeṇ. Im ñe kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie ilo arro pojak ñan ekkat. Hallelujah. Ro rej tune in, ijeḷā kwōjeḷā wāween leḷọk ilo arro bar bōk kuṇaarro im katōk ñan Rein ṃōttarro ipeḷaakin. Hallelujah. Kaṃṃoolol aolep baaṃle ilo aṃ kijenmej, ilo aṃ kate eok kōn ta eo kwōj kōṃṃane ilo arro leḷọk ñan Irooj. Nōbar eok Jisōs. O Jisōs. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Kajjuḷọk peid ñan community in im barāinwōt jabdewōt project ko ilowaan ṃwiin. Kōjro naaj bar claim e. Ḷak kajjitōk ippān kōrā in rikaki in jined wōj jān Enid ñe emaroñ itok im jar kōn seed kein ilo ad leḷọk ilo raelep in. Hallelujah. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ta in im kōmij katōke ilo jibboñōn in rainin. Irooj ij jar kōn increase, jar kōn family kein kajjojo ilo aer tiljek in pokake naan in jiroñ kein aṃ. Ij jar ilo jibboñōn in rainin ilo am tōmak kōn building project, aolepen project ko im rej bōk jikier rainin. Ij jar Irooj Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan e. Barāinwōt rein nukum kōmij jar im tōl seed kake er. Kōmij tōmak Irooj bwe ta in im kōmij katōke ilo rainin enaaj jilu im ededeḷọk im tōpar rein nukum im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Lewōj men in, lewōj kein am bar juon alen. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Bwe juṃae ro ri jerọwiwi. Hallelujah. Ilo arro kōpooj wōt būruorro, jān arro leḷọk ñan Irooj, ña ikōṇaan riit tok ñan kōjeañ ilo Exodus 25 jebta im 1 im 2 eoon ilo bok in Exodus 25. Ṃōṇōṇō eo ilo būruorro ej aikuj in attach ippān arro leḷọk ñan Irooj. Kōnke ñe ej jenolọk innām Anij eban, ej lukkuun clear ijeṇe. Ej ba im Irooj ear kōnono ñan Moses, ear ba ñan ri tōl in an, kwōn ba ñan ri Israel bwe ren kōṃṃan aer men in joortak ñan eō. Bwe ejjeḷọk excuse ñan kōjeañ, kōnke kien men kein. Kien ñan armej ro an Anij. Kōjro naaj pokake kien kein ej lukkuun kwaḷọk ilo bok in Malakai bwe enaaj kōpeḷḷọk winter ko, ejjab kōnono kōn juon wōt winter. Im jeraaṃṃan ippān Anij ejjab ilo ṃani wōt. Ak ej letok ājmour. Ej letok ṃōṇōṇō. Ej letok kōjparok ko an ioerro im ioon ajri ro nejirro im ioon ro jibwirro ilo epepen ko tokālik. Ñe kōjro naaj dāpij kalliṃur kein an Anij, ṃōṇōṇō, aolep ren ba ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō in kōṃṃane ta in ej ba kōjro en pokake innām enaaj kōjeraaṃṃan kōjro. O ilo mour in kōjro ej ioon men ko reppen, kōjro ej ioon challenge. Ak Anij make ej ba test eō, test me first. Mālejjoñ eō. Ej ba mālejjoñ eō ilo bok in Malakai. Im kwōnaaj lo aō kōpeḷḷọk winter ko. Ilo mour in elōñ men ko kōjro ej face e. Bōlen bill ko arro. Bōlen ta ko kōjro ej kōttōpari ñan kōṇaan ko arro. Ak Anij make ej ba ilo naan kein an, ej ba test eō. Amen. Ejjab men in wōt ak elukkuun clear. Ej ba kwōn ba ñan ri Israel bwe ren kōṃṃan aer men in joortak. Meḷeḷein bwe kōjro ar jerbal ilo wiik in, kōjro ejjab kọọte Anij. Kōjro ejjab bōte Anij. Ak kōjro leḷọk ijo eṃṃantata. Kōjenolọk ijo an, kōnke ṃōttan joñoul ke ej an Anij. Amen. Eaikuj wōt bwe kōjro en pokake, aolep ren ba pokake. Kwōjeḷā naan in kōjro maroñ ba edik ak lukkuun kajoor naan in. Kōnke ewōr juon kiiñ ear lukkuun jeraaṃṃan, lukkuun ṃweiie, kajoor, peran. Ak ke ear likjab jān area in pokake, innām Anij ear bōk aolep men otemjej jāne. Ear ba ñan Kiiñ Saul, kwōj aikuj in kōṃṃane ta eo ña ij ba kwōn kōṃṃane. Im ear kōnono ñan ri kanaan in. Ak kōn wōt area in jab pokake. Im kōjro naaj pokake Irooj, ewōr jete kōṇaan pokake Anij en ba amen. Ñe kōjro naaj pokake, innām Anij enaaj kōjeraaṃṃan kōjro. Bōtaab kōj aikuj in jinodo ilo būruōd. Ñe kōjro ej kejememe, concern kōn ta eo kōjro ej leḷọk, eṃṃanḷọk kōjro jab leḷọk. Kōnke Anij ekōṇaan bwe kōjro en ṃōṇōṇō ilo arro leḷọk ñan Irooj. Amen. Im kōjro naaj leḷọk ilo raelepen rainin, ñe kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ijeṇ ej ba tithe, kwōnaaj je juon ṃōttan joñoul eo aṃ. Oh, Jesus, ṃool. Hallelujah. Ejjo jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in leḷọk kein ad wōj ilo raelepen rainin. Ejjo jenaaj jar kiiō. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kajjojo family kein raar itok. Irooj, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk window ko i lañ. Kwōj ba kōmin mālejjoñ eok. Kwōj Anij eo me kwōjeḷā men otemjej. Bōlen elōñ rej aikuj jikin jokwe. Bōlen elōñ rej aikuj breakthrough ilo finance ko aer. Ak Anij, kwōḷap jān men otemjej im kwōj ba kōmin kūr ñan eok. Kwōj ba ijo juon ak ruo im kōmij itok im errā, Irooj Jisōs. Kake men otemjej ñan kajjojo family kein. Bōktok breakthrough jān dik ñan rūtto ilo rainin. Rein rej tune in im lewōj ilo online, Irooj, kōmij jar bwe kwōj kōjeraaṃṃan er, Irooj, ilo rainin. Pād ippem, kōjeraaṃṃan aolep family, Irooj Anij. Rein rej jab maroñ, Irooj, ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk opportunity. Kōpeḷḷọk jeraaṃṃan, letok ioon kajjojo jān dik ñan rūtto. Aolep kings kein rej tune in ilo rainin. Kōjeraaṃṃan er. Kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok kōn kalliṃur kein aṃ. Kwōj ba bwe kōmin pokake eok. Kwōj ba bwe kōmin ṃōṇōṇō ilo am lewōj. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj leḷọk, kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro leḷọk ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Karuwainene itok Jetōb Kwōjarjar. Men otemjej rej aṃ, bar juon ippān doon. Hallelujah. Men otemjej rej aṃ ñan kaiboojoj. Kajoor in aṃ naan. Ekojarjar. Ekojarjar. Men otemjej rej aṃ. Men otemjej rej aṃ. Aolep men ilo lañ im laḷ rej aṃ, Irooj. Kajoor in aṃ naan. Ekojarjar. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Jen lōñ iṃaan, ñe kwōjeḷā alen in wōnṃaanḷọk. Bar juon ippān doon, jen lōñ iṃaan, leḷọk nōbar eo ṃōntata. You are worthy of it all. You are worthy of it all. From you all the things, and to you all the things. You deserve the glory. Hallelujah. Hallelujah. Ej jouj maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Wow, kaṃṃoolol Anij. Ekwe iban bar bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ij kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eo aiboojoj im ear karōke bwe jouj in kobatok. Ilo ad wōj kōpooj wōt būruod, ikōṇaan introduce nejin ri kwaḷọk in ad ilo etan rikaki ro jined im jemed, founder ro an eklejia in. Kobaḷọk ippān Pastor Tajen im Pastor Pete, im Pastor Yoji, Minister Tata. Aolep rikaki rein an Northwest. Naan karuwainene tok minister in jemed jān Enid. Hallelujah. Ewōr jete epojak in roñjake naan eo an Anij en ba amen. Ekwe inaaj leḷọk iien in ñan erro, Minister Lunas. Aet, bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj Jisōs. Hallelujah. Ilo ad jutak wōt, jemaroñ ke bar nōbar Irooj ilo ālikin raelepen rainin? Ewōr jete epojak in receive? Jen kautiej e im kautiej e, ñan Jisōs aiboojoj kajoor nōbar. Aet, jen kautiej e. Jen kautiej e. Nōbar etaṃ Jisōs. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ ro, jelelelḷọk. Come on. Etaṃ Jisōs. Jen tūpḷōt armej. Jen tūpḷōt armej. Im kaiboojoj e. Ñan Jisōs our King. Jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ ro, jelelelḷọk. Kotak ñan aelōñ, etan Jisōs. Jen tūpḷōt armej. Kaiboojoj e ñan Jisōs our King. Kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej, jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ ro. O Jisōs, koṃṃool. Kwōj Anij im kwōj Kiiñ, kwōj Irooj, ejjeḷọk anij ejjeḷọk. Kōm kōṇaan karuwainene eok Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Im kōmij kautiej eok ilo ālikin raelepen rainin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Koṃ maroñ ke bar jijet? Ña inaaj bar kūr kōj ñe jej naaj bar jutak. Ilo aō naaj bōktok karuwainene eo kab kile eo ñan kōj aolep ilo ālikin raelep in. Bōtaab ña inaaj kūrtok kōrā in rikaki in eo ej jeje jutak iliki iien otemjej ilo aṃro dijoṃwōj jerbal in im Anij ear kūr family in ñan e. Ñe imaroñ kile bwe en itok im bōktok kile ko aṃro im jān family ko aṃro ilo Enid ñan kōj aolep ilo ālikin raelepen rainin. Ekwe ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin. Kile founder rein an eklejia kein an Kings, Doctor James Marako im Pastor Colleen. Kile president in an eklejia kein an Worldwide Kings, Pastor Charles im Pastor Shannon. Juon kile jenolọk ñan rikaki rein im rej tōl ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete, kile family in aerro. Eḷap aṃro kaṃṃoolol Anij. Meñe rej tōl eklejia kein an Marshallese King, ak rej barāinwōt aṃro local pastor. Eḷap aṃro kile er im kaṃṃoolol erro bwe ñe ear jab aet eo aerro, innām family in eban kar jutak ilikin lokatok rainin. Eḷap aṃro kaṃṃoolol erro bwe erro maroñ kōṃṃan bwe kōṃro en ṃōttami ilo service in ilo ālikin raelepen rainin. Kile Pastor Yosi im Minister Tata, meñe rejako ijin, ak kōmij kaṃṃoolol bwe kōm maroñ jutak ijin. Kile Minister Jefferson im kōrā in rikaki Joe. Kile Minister Almi im Minister Ranni. Leadership eo an ijin, aolep rikaki, kōrā in rikaki, tikōn im kōrā in tikōn, tikōn im member ro kajjojo, family ko ami kajjojo. Ekwe, ikōṇaan kile karijera āinwōt an letok jidik iien bwe in kile im kautiej koṃwōj. Ilo etan leadership eo ilo Enid, pastor eo jeṃ, innām koṃro koba family in ajri rein nejiṃro. Koṃ kanooj in eṃṃool, jej loe juon jerbal eṃṃan, hospitality eo elukkuun eṃṃan, jān raan eo inne ñan kiiō ej raelep, jej lo mejān ettōñdikdik im lo juon būruon iọkwe kōn jerbal kein ami ej kwaḷọk kadkadin iọkwe eo ami. Koṃ kanooj in eṃṃool bar juon alen. Come on, jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ekwe, ij tōmak errein ej aolepen naan in kile ko aṃro ñan kōjwōj aolep, eḷaptata ñan rikaki rein jined im jemed rej obōrjiji eklejia kein ad. Eḷap aṃro utiej im ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin kōnke emaroñ in kile kōṃro bwe kōṃro en ṃōttami ilo rainin. Ekwe, jej maroñ ke leḷọk bar bwijin kabbokbok ñan Jisōs im letok bwijin kabbokbok ñan ri-jañjañ rein. Thank you, koṃṃool, tikōn kab aolep rein im rej bōk kuṇaer ijin ilo ālikin raelepen rainin. Ekwe, ilo aō ban bōk juon iien aetok ñe jej maroñ bar jutak ilo kautiej ilo ad itok bwe jen roñjake naan eo an Anij ilo ālikin raelepen rainin. Im ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ippaṃ tok, jouj im ālikḷọk ippa ñan bok in Ecclesiastes 3 jebta. Kōjeañ naaj kōnono juon wōt eoon ilo ālikin raelepen rainin. Ecclesiastes 3 jebta. Juon wōt eoon ilo jibboñōn rainin, ak ālikin raelepenḷọk rainin. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Ñe kwōj pukot wōt, kwōn ba ij pukot wōt. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ecclesiastes 3 jebta, 1 wōt eoon. Amen. Ekwe ñe eṃōj aṃ loe, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Jen riit kiiō. Aolep men ko rej waḷọk ilo laḷ in, rej waḷọk ilo iien eo eṃōj an Anij karōke. Aolep men ko rej waḷọk im rej bōk jikier rainin ej itok jān karōk eo an Anij. Come on, kajjujaḷ tok peiṃ, jouj im jar. Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōmij itok ñan am roñjake im katak jān naan kein aṃ. Jetōb Kwōjarjar, ij jar bwe kwōn tōl eō. Pād ippa, letok ñan eō kajoor, letok ñan eō peran. Kōjeraaṃṃan armej rein ilo aer naaj roñjake. Kōjeraaṃṃan eō im kapit er im kapit eō. Ña ij jar bwe Irooj, lọjilñim enaaj peḷḷọk ñan roñjake im būruōm ñan receive naan eo. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. O, koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Ña ij jab jeḷā enaaj kar wāween aṃ title e tok naan in ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin jān arro kar riiti eoon kein im kōmeḷeḷe kein kōjro ar lo ilo eoon in. Ak jota, ak ālikin raelepen rainin iar title e tok katak in ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin ej ba an Anij iien. Amen. Ej ba an Anij iien. Ri pālle rej kōjerbal naan in, ej ba, rej kōjerbal naan in, time is money. Amen. Ak eḷaññe jenaaj ukōttok ñan iien eo an Anij im Jetōb Kwōjarjar, ejjeḷọk iien kōttar. Amen. Ejjeḷọk iien kōttar. Ekadu iien. Ewōr juon jabōn kōnnaan rūtto ro rej kōjerbale. Rej ba ekadu ṃōkaj in ak eitok peḷọk in. Meḷeḷein ijo kwōj jibadekḷọk emaroñ in kadu ilo aṃ kalimjeke. Ak kwōjjab jeḷā ta ko renaaj bōk jikier Iṃaan trip in ak iṃaan iaḷ in. Amen. Ejjeḷọk juon ejeḷā kobban raan eo ilju, jekdọọn wōn. Ak ejjeḷọk juon ejeḷā ta eo enaaj bōk jikin ilo raan eo ilju ak awa ko ālikin ad pād ijin. Amen. Ejjeḷọk juon emeḷeḷe. Ilo Gospel Matu ej kwaḷọk ilo 24:36 eoon ej ba, ijoke ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt raan eo im awa eo renaaj jejjet. Jab enjeḷ ro ilañ, jab Nejin, ak Jema wōt ejeḷā. Amen. Ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt eo enaaj bōk jikin, ta eo ej pojak in bōk jikin. Amen. Ilo kar wiik eo ḷọk jaar roñ juon nuuj ilo Rogers in ear waḷọk juon tornado ñan ijin. Amen. Im ejjeḷọk juon ear meḷeḷe ebajjeet etke ear bōk jikin. Amen. Kōnke iien ejjab an armej ak iien ej an Anij. Ewōr emān wūn ko ikar kōṇaan bōktok ilo ālikin raelepen rainin bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo ālikin raelepen rainin. Nōṃba 1, ej ba, laḷ in ej poktak kōn ta kein im rej waḷọk im rej bōk jikier rainin. Eḷap an armej concern. Amen. Eḷap an armej concern. Pata kein rej waḷọk im jorrāān kein rej waḷọk ilo kajjojo raan im kajjojo iien. Ejjeḷọk juon armej emeḷeḷe etke ej waḷọk. Ak imaroñ ke jiroñ kōjro ilo ālikin raelepen rainin bwe ewōr wōt juon emeḷeḷe? Ej Anij eo ej kiiñ im ejjeḷọk anij ijellọkin. Ej inne, ej rainin, ej indeeo. Amen. Hallelujah. Nōṃba 2. Wōn eo ear karōk iien? Ej itok ilo juon kajjitōk. Wōn eo ear karōk iien iṃaan wōn iien? Aet, ilo mour in, ewōr iien ko ñan kōj armej. Ewōr iien ko ñan kōj armej jej kōṃṃani ñan kōṇaan ko ad, jej kōṃṃani ñan kōṃṃan ko ad. Ak kōtḷọk bwe in ba ñan kwe ilo ālikin raelepen rainin bwe iien ej an Anij. Amen. Eo ear karōk iien, eo ear karōk raan, ear kōṃṃan bwe en wōr boñ, ear kōṃṃan bwe en wōr raan. Amen. Nōṃba 3, aolep men ko rej waḷọk ilo laḷ in, rej waḷọk ilo iien eo eṃōj an Anij karōke. Amen. Jaar kiki ilo juon boñōn eo jeṃḷọk, ejjeḷọk kar kōjatdikdik, ejjeḷọk kar jeḷā ke jen kar rujḷọk ilo rainin. Ak kōn karōk eo an plan, kōn karōk eo an Anij im ear plan e ñan mour kein arro. Amen. Ear karōk bwe kōjro en ruj, im ear karōk bwe kōjro en itok ñan service in ilo ālikin raelepen rainin. Nōṃba 4, laḷ in eobrak kōn men, ak laḷ in eobrak kōn iien ko an armej. Im kōj armej jobrak kōn iien ko ad. Im ālikin ej itok juon kajjitōk ilikintok, kajjitōk eo in, ewōr ke an Anij ilo mour ko ad? Amen. Juon im juon enaaj uwaake kajjitōk in ilo ālikin raelepen rainin, ewōr ke an Anij iien ilo mour ko an? Jen lale kōmeḷeḷe kein im naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo ālikin raelepen rainin. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Rainin e-confuse armej kōn ta kein rej bōk jikier rainin. Eḷap an armej concern. Iar bar kōnono kake ilo jet wiik ko rej, ak jet minit ko rej jeṃḷọkḷọk. Bwe laḷ in eobrak kōn jeraaṃṃan. Laḷ in eobrak kōn ta ko jej obrak kaki. Im kwōnaaj ḷak lale mour in rainin edikḷọk an armej ilọk ñan church. Ebajjeet? Kōnke laḷ in eobrak kōn jeraaṃṃan. Ak jej aikuj in keememej bwe jeraaṃṃan eo jej jeraaṃṃan kake, Anij eo ear letok ñan kōj. Amen. Ilo ejja eoon kaṇe wōt ilo bok ṇe kōjro ar riiti, eoon ṇe kōjro ar riiti, inaaj bar riiti tok ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin, ej ba aolep men ko rej waḷọk ilo laḷ in, rej waḷọk ilo iien eo eṃōj an Anij karōke. Ke ej wōr birthday, Anij eo ear karōk raan in ḷotak. Ke ej wōr keemem, ke ej wōr aolepen ta ko jej kōṃṃani ilo mour in, ej Anij eo ear karōk men kein. Ej iien eo an Anij, im Anij ear letok iien ñan armej. Armej ear jab create iien. Ak juon wōt ear create iien, ej Anij eo ej kiiñ im ej jijet ilo throne eo an. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Amen. Jouj im ālōkḷọk ñan ippa, ejja ilo bok ṇe wōt. Eklesiastes 3. Kōjro naaj riiti 15 eoon. 15 eoon ej kōnono ñan kōjro ilo jibboñōn in ej ba, jabdewōt men eo ej waḷọk, ak enaaj waḷọk, etto wōt ke ear waḷọk ṃokta. Anij ej kōṃṃan bwe men ko raar waḷọk ren bar waḷọk. Anij eo ear kōṃṃan bwe aolepen men kein rej waḷọk ilo laḷ in ren bar waḷọk. Ilo kar jet tōre ko remootḷọk, jet epepen ko remootḷọk. Elōñ men ko raar bōk jikier ilo Baibōḷ, elōñ ro ilo Baibōḷ im elōñ wāween ko raar bōk jikier ilo kar tōre ko aer. Rainin kwōmaroñ in compare ñan mour in rainin, aolepen men kein rej waḷọk ejjeḷọk oktak jān ta ko raar waḷọk ilo kar epepen ko. Amen. Jej aor rainin etke iọkwe an armej eṃōḷoḷọk. Jej aor rainin etke jej dike doon, enrao bwe jen lale rara ejako ilo kapijuknen ko ad. Enañin dikḷọk wōt ad loḷọk doon im iọkiọkwe doon. Ebajjeet kōnke men kein raar waḷọk kar jeṃaan. Tariṇae ear bōk jikin. Bwe kwōn maroñ in anjọ ilo juon jikin, kwōj aikuj in tariṇae bwe kwōn anjọ. Rainin eṃōj an bōk jikin. Jejjab jeḷā ñe enaaj ḷapḷọk tariṇae in. Jejjab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ilju im jekḷaj. Ak men eo eṃṃan in im kōjro ej aikuj in pen im dim būruōdro kake bwe Anij eo ear letok ñan kōjro mour im eo ear karōk plan ñan mour ko arro. Amen. Hallelujah. Rainin ej bōk jikin bwe ren waḷọk men kein. Ebajjeet kōnke Anij ej kwaḷọk an aiboojoj im ej kaalikkar bwe iien ejjab kōttar. Iien ejjab kōttar. Ñe jenaaj leḷọk ad im kōmaat ad ñan laḷ in, laḷ in enaaj bōkḷọk kōjro ñan juon jikin eo emaroñ in kabūroṃōj kōjro. Keememej bwe laḷ in ewōr juon irooj in laḷ in eo ej tepil eo. Im kōṃṃan bwe jen anjọ jān ta ko me tepil eo ej letok ñan kōj. Ej kapo kōj ilo mour in. Ak kōṃṃan bwe en wōr juon anjọ, ebajjeet kōnke Anij eo ej letok ñan kōjro mour in anjọ. Amen. 14 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ej kōnono ñan kōjro. Ej ba, ijeḷā bwe jabdewōt men eo Anij ear kōṃṃane enaaj ñan indeeo. Kwōban kobaikḷọk juon men ṇa ippān ak bōk jabdewōt jāne. Anij ej kōṃṃan āindein bwe armej ren kautiej e. Kiiō Anij ej kwaḷọk men in bwilōñ kein bwe armej ren attention. Armej rej aikuj in jeḷā ke ewōr juon Anij ej Irooj im ej Kiiñ. Keememej ilo kar COVID eo. Armej raar jino aer kien ar involve bwe en kabōjrak armej bwe ren jab itok ñan church. Amen. Ña ij tōmak men in ear waḷọk kōnke Anij en kōṃṃan bwe armej ren attention. Rej aikuj in kile ke ewōr juon Anij ekajoor eḷap. Amen. Ta eo jej kōṃṃane ilo mour in? Ta eo jej tokjāe ilo mour in? Eḷaññe jeban kōṃanṃan ankilaan, ta eo jenaaj tokjāe eḷaññe jeban kōṃanṃan ankilaan? Amen. Etke jej aikuj in kwaḷọk men kein ñan armej ioon laḷ in? Kōnke ren jeḷā ke ewōr juon Anij ekajoor jān anij otemjej. Ej Kiiñ im ej Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkun. 9:10 ej kōnono ñan kōjro ej ba, ta eo juon armej ej tokjāe jān aolepen jerbal ko an? Jerbal rot eo kōjro ej kōṃṃane rainin? Ewōr ke jikin Anij ilo jerbal ko arro? Ilo poub ko arro, ewōr ke juon awa ñan Anij? Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn eklejia kein. Ebajjeet kōnke juon eklejia eo ña ij, jān raan eo jinoin tata iar itok ñan prayer meeting, iar lo rōḷọk. Jān raan eo jinoin tata ke iar itok ñan prayer meeting, iar lo rōḷọk. Im jān raan eo jinoin ñan rainin, aō miss wōt prayer meeting ñe ij travel im ñe ij pād ilo nañinmej. Ak eṃōj aō likūt iien jar ko aō im iien ko eṃōj ad karōki ñan Anij bwe in priority. Ebajjeet kōnke iar lo rōḷọk ilo mour eo aō. Meñe ear wōr juon men ear pen ñan family. Jaar peiji im ear lukkuun pen ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak ālikin ij lo bwe Anij ear kwaḷọk an aiboojoj ioon family. Amen. Ña kar juon ri juṃae. Ña kar juon ri kọọtọọt. Ña iar ṃad kōn men ko an laḷ in. Iar kōmaat maroñ kōn laḷ in. Ak iar jab lo juon calendar eo eṃōj an kar Anij calendariki ñan mour eo aō. Amen. Jinoin aō kar itok im jinoin aō kar join eklejia in, ke koṃ raar itok ñan iien utaṃwe in aṃro, iar complain. Iar jiroñḷọk kōrā in rikaki in, wōn ear ba kwōn ilām jar? Ak ij jab jeḷā ke timing eo an Anij ejejjet ilo iien eo ear karōke ñan mour eo aō. Ak iar jab jeḷā kōn timing eo an Anij. Ak ij tōmak ke ear roñ ainikien aō complain. Ear itok bwe en kwaḷọk an aiboojoj kōn ta eo iar kalimjeke bwe laḷ in emaroñ in kar letok ñan eō. Ak ejjeḷọk an laḷ in marok. Rainin ro jeiū im jatū, imaroñ ke ba ñan eok, ekajoor eo ilo ña jān eo ilo laḷ. Amen. Hallelujah. Timing eo an Anij, iien eo an Anij ñe eṃōj an karōke, ñe enaaj ba aet, ejjeḷọk enaaj jab ioon aet ko an. Im ñe enaaj ba jab, ejjeḷọk enaaj aet ioon jab ko an. Amen. Hallelujah. Kiiō ewōr ruo kajjitōk ej itok ñan kōjeañ ilo ālikin raelepen rainin. Nōṃba 1, ej ba ta eo armej ej tokjān jān aolepen jerbal ko an ak kōṃṃan ko an. Ña ikōṇaan bwe kōjro en bōklōkḷọk kōjro ilo kar tōre ko ṃokta jān arro oktak im juon ri Kristian rainin ak juon ri jerbal ñan Anij rainin. Im compare. Compare ta eo kōjro ej loe rainin. Oktak eo ilo arro pād im jerbal ñan Anij im oktak eo ilo arro kar kōmaat arro maroñ ñan laḷ in. Ewōr jet ej kaṃṃoolol? Kōnke ilo kar juon tōre jemaroñ in kar last minute ñan jeṃḷọkin mour in. Ak jej kile ke Anij ekar karōke iien eo ñan kwe kab ña. Ewōr juon tōre ij keememej wōt ña kab ri jerbal in ṃōtta, kōmeañ ar etal im ilọk ñan eọñwōd kōjatdede ilo juon jatdede. Im ke kōmij eṃṃakūt, ña ijaje ke wa in eobrak kōn dān in kadek. Ak ālikin ameañ itok im ḷōṃaro rej enjoy, ṃōtta rej enjoy ilo iien aer eọñwōd. Im kōmeañ jaje ke ej pojak in buñ juon ḷañ. Epojak in tare kōm. Im ke wa in ej etal ej eitok ṃaan, ewōr dān ṃaan. Ewanlaḷḷọk, eitok dān lik. Ejjeḷọk kar kajatdikdik ilo tōre eo. Ak rainin ña ij lo bwe Anij ekar karōke. Ekar plan e iien in bwe in jutak ijin ṃaan im kwaḷọk kōn aiboojoj eo an. Anij ej iien. An iien eo ear karōk men otemjej. Calendar eo jej mour kake im jej ḷoore ilo laḷ in, ein juon jān calendar eo an Anij. Jemaroñ in jab lo jeṃḷọkin calendar eo jej mour kake. Ak calendar eo Anij enaaj letok ñan kōjro ej ñan mour indeeo. Amen. Ej ba ijeḷā kōn jerbal ko kab eddo ko Anij ear letok ioorro. Ewōr aṃ eddo, ewōr arro responsibility. Elōñ arro eddo ñan kōṃṃane jerbal eo an Anij. Ewōr ro jeid im jatid rej jeplōklōk ilo kāpoon in iaḷ kein. Elōñ ro rej pād ilo struggle. Jej jab jeḷā ta ko rej go through. Ak ilo rainin kōjro enaaj juon ri-jelkōn jerbal in an Anij im diwōjḷọk ñan tōpar ro nukurro ilo family ko arro. Anij eo ear karōk men kein, ejjeḷọk juon ear karōki. Amen. Ilo Jenesis 1 ej kwaḷọk. Ej ba ilo kar jinoin kōṃanṃan laḷ, ejjeḷọk kar men otemjej ilo laḷ in. Dān ear ejjeḷọk wāween, laḷ in ear ejjeḷọk wāween. Ak Anij eo ear karōk juon raan ḷọk ñan jimjuon raan. Eo ear calendar-iki raan juon ñan raan jimjuon. Im aolepen raan kein ewōr kobbaer. Ebajjeet ej itok jān karōk eo an Anij. Im ke Anij ear lo ilo 26 ej ba ear kōṇaan kōṃanṃan armej. Bōtaab kōṃanṃan eo an armej ej āinwōt lememe eo an. Ebajjeet kōnke armej ren kwaḷọk ke ewōr juon Anij ekajoor im ej jijet ilo throne eo an im ej kiiñ im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. 11 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt ej kōnono ñan kōjro ej ba eṃōj an karōk iien ko ñan jabdewōt men Eṃōj an kōṃṃan bwe jen kōṇaan jeḷā kōn iien ko rej itok, bōtaab jejjab kōtḷọk, ak ejjab kōtḷọk bwe jen jeḷā ak lukkuun meḷeḷe kōn aolepen men ko ej kōṃṃani. Ro jeiū im jatū, ejjeḷọk juon ejeḷā karōk eo an Anij. Men ko enaaj kōṃṃani, enaaj kōṃṃani. Aet eo an enaaj aet. Jab eo an enaaj jab. Men eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane ej pokake naan ko an Anij. Pokake kien ko an Anij. Amen. Ejjeḷọk juon men kōjro maroñ ilo mour in. Jej kaṃṃoolol bwe kajjojo armej elōñ men in letok ñan kōj. Ak jej kōjerbale ñan aiboojoj eo an Anij. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Eḷaññe jenaaj joḷọk bōd ñe eḷaññe jenaaj kerōkrōkḷọk kōj ilo mour in im kōṃṃan bwe en wōr jikin iien ko an Anij ilo kōj, im Anij enaaj kwaḷọk aiboojoj eo an iood wōj kajjojo. Amen. Hallelujah. Anij ej kōnono ñan kōjro ilo ālikin raelepen rainin, ro jeiū im jatū. Ilo eoon kaṇe 2 laḷ wōj ej ba, ear karōk iien ḷotak im barāinwōt iien mej. Iien kallib im iien ettotak. 3 ej ba, iien māāṇāṇ im iien kaejmour. Iien rupe im iien ekkal. Ear karōk iien būroṃōj im iien lañlōñ. Iien liaajlọḷ im iien eab. Iien an ruo armej kwaḷọk aer iọkwe doon im iien aer jab kwaḷọk aer iọkwe doon. Iien mejenma im jab iien mejenma. Ear karōk iien wōr im iien ejjeḷọk. Iien kōjparok im iien joḷọk. Iien peote im iien karmene. Iien ikōñ im iien kōnono. Ear karōk iien iọkwe im iien kōjdat. Iien tariṇae im iien aenōṃṃan. Ña ij tōmak ri jeje in ej je naan kein ej kwaḷọk ñan kōj bwe jen kōṃṃan bwe iien ko ad en wōr an Anij ilo iien ko ad. Ilo iien jeraaṃṃan, kōṃṃan bwe en wōr an Anij jeraaṃṃan ilo iien ko ad. Ilo iien arro ṃōṇōṇō im lañlōñ, kōṃṃan bwe en wōr an Anij iien im lañlōñ ilo iien ko arro. Amen. Im men kein otemjej rej pād im, ak ilo men otemjej im jej pād im mour ie rainin, kōṃṃan bwe en wōr jikin ilo būruorro. Ilo iien arro ṃōṇōṇō, ilo iien arro ṃakūtkūt, ta ko kōjro ej kōṃṃani ilo mour in, kōṃṃan bwe en wōr jikin ilo būruorro. Amen. Ebajjeet? Kōnke iien etōllọkin Anij bwe eo ear kōṃanṃan men otemjej. Āliktata, imaroñ ke kajjitōk in ñan aolep ilo ālikin raelepen rainin, im juon im juon enaaj uwaake kajjitōk in ilo būruon. Amen. Kajjitōk eo in, ewōr ke iien ñan Anij ilo iien ko arro? Ewōr ke an Anij iien ilo iien ko arro? Āinwōt aō kar ba, juon im juon enaaj likūt uwaak in ilo būruon im uwaake kajjitōk in ilo būruon. Ewōr ke an Anij iien ilo iien ko arro? Ke jej jeraaṃṃan im jej pād ilo juon jikin eo me jej pād ie im jej jeraaṃṃan ie rainin, ewōr ke an Anij iien ilo iien ko arro? Amen. Ewōr ke an Anij iien ilo iien ko arro? Ikōṇaan bwe kwōn likūt kajjitōk in ilo būruōṃ im būruōṃ en uwaake kajjitōk in. Hallelujah. Ewōr jete eketak ilo ālikin raelepen ḷọk rainin? Nōbar etaṃ Jisōs. Ña ij bar kōrọọltok ñan minister in jemed wōj. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Ewōr jete elukkuun ketak kōn juon naan? Wow. Aorōkin iien. Hallelujah. Im ṃokta jān adeañ naaj itok im kōtḷọk bwe minister in en jar ipped wōj, ro rej aikuj jar. Hey, jouj jenaaj kōjeraaṃṃan man of God. Ear jab jide bwe ro en itok im encourage kōj wōj, kaketak kōj wōj. Āinwōt juon family, jouj jenaaj kōjeraaṃṃanḷọk Karijeraṇ Anij eo ear itok im deliver tok naan eo ñan kōj. Jejjab kōḷḷāik wōṇāān naan eo. Ak jekōṇaan kōjeraaṃṃane. Kwaikuj aṃ en bōḷob ijo kwōj pād ie, kotak peiṃ ilowaan rikaki rein. Wow. What a powerful word. Hallelujah. Kajoor in aorōk in iien. Hallelujah. Thank you, family. Hallelujah. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in leḷọk kein ad wōj ñan rikaki in jemed ear itok. Irooj, koṃṃool kōn men in leḷọk kein. Family kein rej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk karijeraṃ. Koṃṃool kōn aṃ kar bōktok bwe en itok im encourage kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, barāinwōt rein rej leḷọk ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo aṃ kar kōnono ñan e. Kōjeraaṃṃan erro Irooj Anij, ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijen ñan jabdewōt. Kwōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo raelepen rainin. Tōmak ear jab jide bwe kōjro en kobatok. Anij ej karōk iien. Anij ear karōk rainin bwe kōjro en itok im roñjake juon naan eṃṃan. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Im ñe kwōj aikuj jar, aolep ri Kristian, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan aolep. Kwōkōṇaan itok im joḷọk jidik iien. Kwōkōṇaan itok bwe rikaki in en likūt pein ioom. Hallelujah. Epeḷḷọk ijin ñan aolep. Ilo arro bar joḷọk jidik iien. Hallelujah. Ilowaan music wōnṃaanḷọk wōt im nōbar, leḷọk nōbar eo, kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. To your name. Oh Lord, praises to you. Ñe kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ, wōnṃaantak ippān rein ijin ṃaan raar kobatok. Your name is great. Is to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Your name is great. Is great to be praised. Bar juon ippān doon. I sing praises to your name. Wōnṃaantak ñe kwōj aikuj jar. Hallelujah. Praises to your name. Oh Lord, for your name is great, is great to be praised. Jisan im nōbar etaṃ. O Irooj, kōmij nōbar etaṃ. Etaṃ eḷap, eḷap in aiboojoj. Jisan im nōbar etaṃ. O Irooj, nōbar etaṃ. O Irooj. Aet, ilo arro nōbar eo. Kautiej. Jen lōñ ñan ṃaan, nōbar e. Bar juon ippān doon. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk ilo jota. Aet, leḷọk nōbar eo eṃṃan. Hallelujah. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọke, jouj emaroñ ke anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jab wānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō. Ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Im ij nōbar eok, koṃṃool kōn mej eo aṃ. Imaroñ in anemkwōj rainin kōn ta eo kwaar kōṃṃane. Erase eta jān bok in mej, likūt eta ilo bok in mour indeeo. Ij nōbar eok, kautiej eok ilo etan Jisōs. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, ij wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan kōj wōj. Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn aolep family kein raar kobatok barāinwōt rein rej tune in, Irooj, ilo rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ en buñleplep ioon kajjojo family jān dik ñan rūtto. Aolepen family kein ilo Northwest. Ij jar Irooj bwe wiik in Irooj Anij kwōnaaj pād ippān kajjojo. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj ilo aṃ kar likūt men otemjej. Im itok im roñjake aṃ karijeraṃ kōnono ñan kōm Irooj jān naan kein.